Khristu sungah kong it thuzui nu le pa le naute, tuni Topa Jesu le a nungzuipite a omna munah amaute in ah mite i sumkhiat ziate, sumkholna sungah sum a kikhiat zia, sum kikhiatna tawh kisai in ah amaute in va mu khawm uh hi. A masa in ahih leh sumhaute in ah tampipi khia in ah Topa Jesu in zong mu in a nungzuipite in zong a mu hi. Tua khit teh a zawng meigongnu in ah a khiat ciangin ah dangka san a neu nih khia ahih manin tua a mu pen Topa Jesu in zong mu a, a nungzuipite in zong mu hi. Tua ahih manin ah bang hangin hih lai mun santak ah Topa Jesu in ah hih a sumkhiatna tawh kizui in kua a tamzaw, kua a tawmzaw ci a nungzuipite kiang gen sese hiam cih leh, tua laitak ah a nungzuipite in zong tua numeinu i, meigongnu i a sumkhiat a muh ciangin lamdang sa ding a, tawm zong sa kha ding hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in ah hih a nungzuipite tungah thu hilh in ah, hih a haute in ah a khiat pen a neih val, a lam val sung pan a khiat hi a, hih meigongnu in ah a neih sunsun, amah a kivak nading a a neihsa sung pan a khiat ahih manin ama khiat pen tam pen hi na ci hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu i muhdan le nungzuipite muhdan kibang lo ahih manin Topa Jesu in ah ama muhdan pen nungzuipite tungah a hilh ahi hi. Tuni in ah ei leitung mite i i muhdan le Pasian muhdan zong kibang lo hi. Ei leitung mite in ahih leh i pawlpi sungah ahi zongin, mun tuamtuam ahi zongin, sum pikhiat ahi zongin, a lu piakna, piakkhiatnate, cit piakna ci ni, ei i neihna tawh cit piakna le hong kinget manin ah i piaknate ahi zongin, tuate tungtawnin ah i et ciangin ah a kuakua hi ta lehang, a sum tang mahmah in ah a ziatuat hong tam leh kilungkim phadiak in ah, tua ahih manin pahtawina gongpiuh lua a kipiate zong biakinn lamna khawngah sum a kikhiate en lehang, pahtawina a kipia, gongpiuh lua a kipia pawlpi min tawh ahi zongin, tatana bukpi min tawh ahi zongin, mimal min tawh ahi zongin, tua a kipiate en lehang, a sum tang mahmah in tampi a khiate kipia pen hi. A neih sunsun a khiate ah hih meigongnu banga a khiatte pen mite muhna ah pahtawina a kipia om ngei khol lo hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in ah i lungsim tawngtawhna, i sepna a thupitna thu hih lai-ah hong musak hi. Bang hiam cih leh, na khatpeuh sep ciang bang hun in lungdam pen i hi hiam, eite khat ciat ngaihsun lehang, huhna i ngah laitakin lungdam pen i hi hiam, huhna i piak laitakin lungdam pen i hiam cih ngaihsun lehang, a tamzaw in ah piakkhiatna i neih laitakin ah kilungdam pen ding hi. Hih Topa Jesu in ah itna tawh a en ahih manin, meigongnu in ah lawptakin ah ama i a neih sunsun dangka san tang nih a va khiat ciangin ah meigongnu zong lungdam mahmah ding hi. Hih lai mun santak ah Topa Jesu mittang ah Pasian muhna ah gun le kham, sum le paite sangin itna thupi zaw hi cih pen nakpi takin ah hong lakkhia hi. Tua ahih manin piakkhiatna sungah lungsim man takpi tawh a piate in ah lungdam hi. Leitungah mihaute khat le khat na kidong leh zong, ahih kei leh zawngte khat le khat kidong leh, bang hun in nuamsa pen hiam cih leh, itna tawh na khat peuhpeuh i piakkhiat ni in ah nop a sa tamzaw hi. Bang hang hiam cih leh, itna tawh a piak ahih manin a piakten zong lungdamna tawh na sang leh tua pen in ah nop kisa mahmah hi. Tua ahih manin tuni Topa Jesu in i lungsim tawh, i lungsim takpi tawh i piak dingin hong deih hi. Na khempeuh piakna i cih ciangin sum le pai bek hi lo, huhna, mi tawh kihona, khat le khat zong i kimuh ciang unau sanggam khat, lawm le gual khat i kihopih ciangin a kantat nei in ah itna pha loin ze-etna tawh kihopih leng zong nop lo hi. Tua khit ciangin ah i kiho ciangin zong itna pha loin ah a kantat tawh kiho ding, ki-encik ding, tua hi leh zong nop lo hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu a muhna lungsim tawh suakta taka piakkhiatna, itna tawh piakkhiatna in ah a kicing nopsakna i ngahna, lungnopna i ngahna le Pasian mai-ah a thupi penna ahihna hong theisak hi. Tua ahih manin ah hih lai mun santak ah nasemte ahi zongin, piakkhiatna ahihte itna peuhpeuh kineihna pha loin, lungsim takpi tawh i hih leh, a haute in ah tampi a khiat hangin a neih val ahih manin ama ding tampi sit lai ahih manin a lungnuam zo lo ding hi. Mite khat le khat zong i kiho ciang ahi zong huhna kipiak ciang a kantat nei in ah i lungsim takpi tawh itna i piak kei leh nop lo ding hi. Innkuan khat sungah zong, nupa khat sungah zong itna takpi tawh amaute i a lungsim takpi tawh a kiho kei leh a kantat bek tawh a ki-it leh nop lo ding hi. Tua ahih manin ah hih lai mun santakah lungsim takpi tawh itna tawh piakkhiatna pen a thupi pen ahihna, hih meigongnu in a neih khempeuh a piakkhiatna thupi hi. Tua ahih manin ah piakkhiatna tawh kisai in ah Lai Siangtho lui sungah en lehang a tamzaw in ah sawma khat kipia hi. Abraham tungah, hih Abraham in zong Melkhizedek siampi tungah na pia in, tua bangin Lai Siangtho luite sungah en lehang sawma khat pia in, Topa Jesu hun ciangin ah sawma khat cih na ngen loin na lungsim khempeuh, na pilna khempeuh, na hatna khempeuh a vekin kei hong pia in ci. A vekin hong ngen hi Topa Jesu in ah. Tua ahih manin amah in zong a piakkhiat ciangin ah a pumpi mahmah, a sisan, a nuntakna a vekin piakhia in ah itna la hi. Tua ahih manin hih Lai Siangtho thak hun ciang, thuciam thak hun ciang Topa Jesu tu hun eite tungah bang ngen hiam? I lungsim khempeuh tawh a vekin ah itna ahi lo, a kantat tawh a vekah i piak ding deih hi. Tua ahih manin tuni in ah meigongnu i a piak pen a tam pen hi ci-in a nungzuipite tungah na hilh hi. Tua ahih manin eite khat ciat in ah tu laitakin ahih leh piakkhiatna ah a diakdiakin ei Catholic thuzuite bangin zong sawma khat i piak ding zong hamsa kisa mahmah hi. Ahi zongin Topa Jesu in ah sawma khat hi nawn lo a, lungsim takpi tawh i veka, a veka i piak ding, i neih khempeuh i piak ding hong deih in ah, tu in ah meigongnu in ah a neih khempeuh pia ahih manin Topa Jesu in a tam pen hi ci-in ah phat hi. Tua ahih manin eite khat ciat khat ciat in ah a kantat in ah kisit nawn lo, sawma khat sawma nih ci nawn lo, i piak zahzah tungah i neih khempeuh pan tam i piak semsem leh ei lungdam semsem ding, tawm i piak semsem leh ei lungnuam lo semsem ding. Tua ahih manin Topa Jesu tawh kizopna ah lungsim takpi tawh, itna takpi tawh a vekin ah i piakkhiat zawh nangin ah hanciam ni. Tua bang i zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi takin lungdam hi.